Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga inpatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Leo at taga Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Lorilyn Cruz, Primitiva Gumangan, Leopoldo Gorospe, Jasmine Rivera kan John Ray Kadang, Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza, Spain, Conchita Andrion ti Barcelona, Spain, anak ko ada Ricky, Cherry, Noel, Fabrin kan apuko kada Edward, Samantha kan Ellie, kan lakay ko ni Ricardo Bautista ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Dante Velasquez kan Dave Nathaniel Velasquez from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out pa kada Kelly Oding, Nanang Remy kan Tatang Amor Tunak, dita Esther Vintar from Janang ti Hong Kong. Flores kan Banggulay family ti Turod, Quezon, Isabela, from Raymond Flores. Quiñones family, dita Aringay La Union, from Francis Quiñones. Happy birthday, Rodolfo Gutierrez, from Oliver Gutierrez. Shout out kada Elaine Grace Modesto, Janice Inod, Rodalyn Rondal Pagdilaw, kan Mandarin. Friend ko, Anilinda dita Baguio, kan Mari Teresa Salem, dita San Mariano, Isabela, from Juliet Sugitan. Nanay Clarita Delphine, Ayla May Joan,
Gian Alia Faye di Tabugnay di Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Nanay Ason ti Remus Ragarag, Terekan Maricon ti Hong Kong from Connie Sabado. Shout out kada Geraldine Larroco, Gemma Frutas, Rio Roderos, Emelda Cabang, Raquel kan Cheryl Dayag. Tatay Tibo kan Nanay Mila Kibael, kasama ti Kibael Castillo kan Bondame family from Marivic Kibael. Kakabsat ko da Janet Costales kan Rothel Mauricio, ti Rojas Isabela from J. Lacar. Leticia kan Tomas Bukahan, kan lakay ko ni Geraldo David from Nuvelin Bukahan. Tabungaw Garcia, Auntie Elvi Dating, Nona Rivera, Havonillo family, dita San Manuel Pangasinan, kan San Juan La Union, from Biyaheng Brangklesam, ti Saudi Arabia. John Rick, Princess Athena, Prince Kian, Ayan de la Cruz, tatay kan nanay ko, kan amin akapamilya, from Jeneline Matusalem, ti Dubai, UAE. Hakoban kan Mauricio family, anak ko ada Roslyn, Angel Bert, Novelita kan Jobert Hakuben, from Josephine Hakuben, ti Dubai, UAE. Alamo Malyaga kan Lagimon family, di Tabisago Apari, from Kuse Malyaga Alamo, ti West Apari, Cagayan. Shout out pa kada Weng Adame, Noel Bagto, Aida Gutierrez, kan Maribel Bowat. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Sapay kumatadda kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan a Leo at agabenget. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti ik-ikan nyo iti biyag apadas, dagiti padak adumdumngag. Maragsakan taadan dayto iti YouTube, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Naawi sakmat amang ibinglay iti padas ko, ajak tupulos malipatan. Katsapay kumat ama pagasatan met ama idrama, takayat kumat amang ngagan ti kapanunutam. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon nanang, nagmano ak. Kasya na ka ti Diyos anak. Apay nga itakalaang, rabiin ah. Nag-overtime kami ngamin nanang. Kalpasan na, intulod ko pa ni Tinay Jabalayda. Ala, umunag kakarudan anak ko. Agyaman ak nanang. Apay, nag-overtime mat ni Tina. Wan nanang, adong amin ti trabaho nas kanalipasan. Nagagat kayo na nga agpadpada. Awan ka di pa'y panggap yung agkalaysa. Awan pa'y nanang, saan mi pa anatunoy dagiti arapap mi ti biyag? Kan in-enjoyin mi pa ti kasto yung estado mi. Ay sabagay, saan mo't nga innapuraan ti panag-asawa? Puno day tangin bagayo nanang. Apay, maganatan kayo na madaan ni tapo ko? Ay siyempre mo ta anak ko. No saan kayo pa'y anak asagana? Okay lang mo't kanyak. Nagrigat nga mintag may sa dito'y balay, tunggal awan ka anak ko. Nanang, di kay pa'y ayan na irwam, adwa tayo lang agkadkadwa sipod kinaubing ko. Awan mo't namin napuutak nga ama. Anak, saan ayaan na pagsaritaan tanti maipapan iti dayta? Pasensya ka nanang Normal siguro iti may nga anak, ti mailiw ang maaddaan ni tama. Anak. Ang mala, lipatin yung tinaibagak nanang. Tinasaya atin kay maturugan tapno saan kayo ang mapuyatan. Ay saan? Asikasuk pa iti pangrabyam anak ko. Ha? Sikati mapanon agsukat, tapag iso anak kaidasara kun iti kanam, apaman ang makapulis ka. Leo, itay palpaliiwan ka.
saan ka makaid na? Tina. Anya tayo igamam. Nakasobremot. Surat da ito eh. Surat ang naawat ko. Ngamdyak mo na sino tinagapuan na. Amano prank mo't day ta. Asino kumati ag surat ita panawon nga hindi man ti social media. Nabasa mo ka din tilinaon na. Wanti na. Dahil titi ko na Anak, amok nga do ti mang burburibor iti panunot mo. Ngam panunutam asaan kang agmaymay sa. Anak, kunana? Asino may day ta? Diyak matam mo. Sapay, awan tinapuutak ng ama. Tapinanawan na kami sipod o bingak, sigun iti inak. Amano nagapumot ka ni nanang mo? Tina, anya kumaga po asuratan nak ni nanang katagkabalay kami mat. Kan, madlaw iti nagsurat, nga muna ti kasasad ko. Kayat mo asawan? Muna ka day taan nagsurat? Kasta ti ipasimudaag to'y surat. Kasla munak unay. Ibagam kanya Cleo. Apa nga inawis na pa dito restaurant? Tina, nakaawatak manan iti surat. Anya? Adamanan? Anya ti pagbagana? Kas iti sigod. Madlaw nga amuna ti amin nagaraw ko. Kanayo na kanong aganad. Kan, adda kanulang iti asidagamang tartarabay kanyak. Anya? Ay, nakabutbutang mo't daytan, Leo. Saan nga tama nagdakdakas dayta tao? Kat, ada pang panggapan na adakas kan ka? Parag ko nakit saan matina. Ngam sa bali tagparparig na kanyak. Mamati ak. Nga mo da ito'y tipudno aki na taok. Anyang harot ti aramidan ta, Leo? Tinasayat, orayin tamanin ang makaawat akit surat. Ita nga munan ang nabasak amin na surat na. Patsyak nga iti mabit. Maamuan tanton ti kinasya sino na. Kano sa dino ang lugar ti ayan na. Pudno ka man kanyak, Leo. Ada ka di pa kariribukam. Ni, awan mo't nanang. Apay aya? Mano nga aldawan abapalpaliiw ko akanayon ang nakaununag ti pampanunutam. Ada ka di parikot mo, anak ko. Awan, nanang. Pampanunutak lang ti may papaniti trabaho. Kas lang amin awan ti pagturungan ti biyag ko. No, agtali na dakitagdama trabaho. Kunak man no okay kan kanday ta at trabaho, Leo. Ado pa yung amin tarapap mi kaniti na nanang. Ket pampanunutan mi no maragpat mi amin dagi tarapap mi. Naagtalinaid kami iti agdama at trabaho mi. Ada kayo nga agpanunot, anak ko. No anya ti pagsayaatan nyo. Ada aklaang ditoy, anak kasuporta kada kayo. Ninanang ko laang tinapuuta kakadkadwak, sipod kinaubing ko manang Emmy. Sigun kan kwa na, pinanawan na kami kanu ti amak, adi na ammo ti makagapo. Basta may sang aldaw,
Kala at kanulatan ang nagpukaw akas laso. Manipod idin, ninanang laangan tinangisaksakad iti panagbiag mi, kat saanan ang nakiasawa Apolos. Jak ilibak manang nga idiaddan nakam ko, mangrugi akon nga agdamag maipapan iti amak. Ngam kaskas di amay may sa tisungbat ni nanang. Naiyaw-awan laeng day di marikrik nak nga iliw iti amak, idiaddan trabaho apang ibukbukak iti atensyon ko, kastamutan kanitina akaayan-ayat ko. Ngam dimteng ti aldaw, nga adda maaw-awat ko asurat, ajak ammo ti paggapgapwan na. Ti pakas daawak, kaslaam muna amin ti maipapan kanyak, kat day ta tinagbalin aburbur tsa kanyak manang. Aging ga adimteng ti kanito nga inururay ko. Damanin surat ko. Ha? Leo, kitaam. Adda nakalanad anagan di taken address no sa dino tinagapon day ta surat. Wanyag pa iso. May sa lugar dito'y Benguet. Kat saan unay nga adayo dito'y lugar tayo? Wan, asidagla ang dayta. No kayat mo, mapantanto iti dayta ang address. Tabirukan ta dayta at tao. Husto ka, Tina. Kaya't ko amaamuan na asino dayto at tao. Kanoan niya ti pakainaigan na iti kinataok. Agpakada ka kadi ka ni nanang mo? Ibagam noon niya ti papananta? Saan, Tina? Ibagaklatan ama ipapanday to iti trabaho ta. Sige, sikat ti makaam mo. Ibagam laang no kaano ti papanta. Sumuro takken ka, Leo. Sigurado ka kadi aday ito ita address ang nakalanad iti surat. Wan Leo, iso da ito'y. Kaslaawan mo't ti taong agnanad iti day taabalay. Nakaulimag. Mga no, adala ang di taunag. Agtibtibayo aktin ha. Kasla jak mayat tang dagiti sakak. Relax ka laang, adaak dito'y. Ni, adala kay nga umasidag. Mabitlang tagdamaga. Naimbag na aldaw yo, tata. Kastamot kang kabalasang ko. Anya ti masapul yaw. Tata? Amamuyo ka din o sino ti agnana dito abalay? Day tangamin abalay ti nakalanad nga address ti birbirukan mi. Winyag pa iso, tata. Adda ka di tao iti day ta abalay? Nabayagan nga amok ti tao at sapsapulan yaw. Kamapay akayat siya makita. Adda ngamin nauawat ko asurat ang naggapo dito'y tata. Iso akayat ko kung mga amuan. No asino ti taong agnanaid dita. Rodolfo, tinagan na. Agam saan adita ti pagnanaidan na. Kayat na ti agtalinaad iti kalapaw na. Iti sakaanan day tabantay. Rodolfo, kunayo tata? Wen, ni Rodolfo. Ngamjak ka mo, no apa nagsursurat kan ka. Isu na lang ta may sabang nagtimasiguradaw. Kaya't nakalakit ti amakita kan makasarita. Isungain lanad na iti surat na. Tinagan kan address na. Leo, masapul ang mapanta iti kalapaw nga ayan na. Unti na. Masapul ang maamuak ti kinapudno.
Jak maawatan ti marikriknak. Kabayatan nga umas asidag ta iti dayta akalapaw. Normal lang dayta, Leo. Nabayagan akayat mo maamuan ti kinapudno saan aya? Ita, adatan dito eh. Ti nakaskas daaw. Kasla kabisadok dayta adiso. Kasla nakagteng akong dito eh. Amang ano adda malagip mo? Diyan mo. Ngam, kasla marikrik na kasaan lang nga itaan nakadano na kiti dayta lugar. Pamilyar unay kanyak ti lugar ngam. Diyak pulos malagip. Asidagtan, Leo. Ni, adda nakatugaw iti papagalakay. Amang ano iso daytan ti sapsapulan ta. Naimbag nga oras yo, apo. Sika, da kayo ka din ni Tata Rodolfo? Siyak nga rod. Kat sika ni Leo? Mudak? Apay nga mudak? Nabayagan nga mo ka, Barok. Ha? Ala, agtugaw ka tagsarita ta, anaimbag. Nabayagan na palpaliiwan ka. Bambantayan ka, iti sa di naman nga ayan mo. Kanayon ka asuratan. No kasta, da kayo tinangipatpatulod kanyak iti surat. Siyak nga rod, ngam apay. Asino kayo? Sinuratan ka. Tadati kayat ko amaamam. May sa akin na pudno anabayag anailimot kan ka. Anya kinapod no? Anya ti kahit yu asawan? Sa anak amay salaeng agagangay atawa mangisaksakit kan ka, Leo. Siyak ni Rodolfo. Kat siyak ti amam. Anya? Saan? Saan napod no dayta? Maawatak no narigat na aklunam ti amin. Ken di mo maawatan na naimbag. Ngam dayta ti kinapod no? Nagpaiso dayta nga ibagbagam. Apay pinanawan na kami kaninanang. Apay binaybayan na kami. Tiyak nagayatan dayta, anak ko. Di yun nagayatan? Idinto ta binaybayan na kadimakil nga awan amana. Gaputa kayat kaya protektaran nga agina. Kat ti ipapanaw ko lang ti amok ang makaisalakan kada kayo. Tiyak pulos maawatan. Ilawlawag yun anya ti kahit yung asawan iti dayta nga ibagbagayo. Dimtang ti kanito nga inururay ko manang Emmy. Ti makasahok iti personal ti tao alimod nga agipat patulod iti surat kanyak. No ididamo kat napalalo ti siddaaw ko, takaslaan muna ti amin ang mapaspasamak kanyak, kan nadnadlaw nga amamunak, ad-adan anak laatak idi imbaga na amismo nga isukano ti amak. Gapo iti dayta, sinidir ko nga rod iti uray la, gapo iti napasarak, a resulta ti panangpanaw na kada kami kaninanang ko. Diyak sinardengan manang, tatalaga adyak maawatan, no anya at talaga ti makagapo, iti imbagana,
ama isalakan kami iti inak, no awan iti den nami. Amom kadi akan hain ko adamagan iti bagik noon niya ti basol ko. No apay adim makilak nga awan ti amak. Awan ti basol mo anak ko. Tagdadata abasol ko ti amin. No adda ka matlagayam iti asidag mi kinanang. Apay adi ka nagpakpakita. Apay binaybay anak nga agsapsapol iti sungbat kadag iti saludsod ko. Kas iti nakunakon kan kalayo. Nasaysayat mo't lang ti biyag yung agina na awanak iti denayo. Kasta lang ti sungbat mo iti saludsod ko. Anya klase ti sungbat ti ama dayta. May saak nga ama nga danalidam anapalabas na. May isa nga ama adi na kayat ama iraman ti pamilya na iti napalabas na. Anya ti kayat mo asawan. Sa anak sayat at tao iti, anak. Managdakdakasak. Kimapangak iti may sa agrupo. Ngam idinam amok ti inam. Inalman ko ti nagbaliw. Nagdapat kami ti daytoy a lugar tapno mga baruanan. Impagarap ko no na anayasan ti amin. Aging gay tinaamuak. Asap-sapulan kan ipang pangtadak ti grupo akayat kun atan likudan. Ngamsak bay ang masapulan dak. Pinanawan kayo nga agina. Sana tapno aglibas. No di kayat ko ang masigurado asaan kayo ang mairaman iti grupo ang mga ipang pangtakanyak. Kayat kayo nga ilisi iti pagkad. Iti pakaisagmakan nyo. Ngata. Wenno ti bagim lang ti kayat mo mailisi iti pagkat. Bidot day nga atap mo. Tayo di masigurado ka na anayasan ti amin. Nagsublyak iti daytoy a lugar. Idi matlaang nga inrugik ti nagsurat kan ka. Tapno mariknam nga adda aklaan amang tartarabay kan ka. Ngam saan nga umdas ti surat tapno malito pamdagiti nagkurangam kanyak. Amok dayta. Isungarod nga daak dito yan. Katanya ti kaya't mamapasamak. Arakupan ka, kat lipat kun ti amin. Saan aday ta ti tartari kagayak anak? Kaya't ko nga ipaayan nak iti gundaway. Tapno malito pak ti amin ang nagkurangak kada kayo nga agina. Tsaka mo, no kabalak nga ipaaykan ka dayta. Maawatan ka anak ko. Katakidawak iti pamakawan kan ka. Kastamot tan iti inam. Sapay ko matadumteng tumutla ti kanito ang mapakawanak. Anak ko. Itatana mo amon ti amin. Ti makagapo no apay a pinanawan na kayo idi ti amam. Anya ti planom, Leo? Diyan ka mo, Tina. Kaya't ko nga ipaayan iti panahon ti bagik. Tapno makapagpanunot ka na imbag. Leo. Sana kas ka rin na amaklon ko ti amin. Sana mapuna sa dagos ti saam akinup ko pikupak iti naunday a panawen. Sa bagay, saan ka mapabasol no kastaman ti marikriknam? Ngam amok nga adda lugar di tapusom, akayat mo ti mamakawan. Kat sapay ko mata saan pa'y analadaw ti amin inton makaamiris ka, Leo. Posible mapasamak to dayta. Ngam saan pa'y nga ita, Tina? Saan pa'y nga ita?
Naimbag ta si Magbut kan anak ko. Kumusta nga itinapanan nyo a seminar? Pakawanin ng nanang. Nagulbudak ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Sana seminar tinapanak nanang. Napanak iti may sa lugar. Apakaamwak iti kinapudno. Anya kinapudno anak ko? Nanang, nagsarak kamin ka ni tatang. Anya, nakitam ti amam? Ngam kasano? Limod ang nagsursurat kanyak. Aging nga imbagana no sa dinot ayan na. Kat mas dawak. No apay akasla pamilyar kanyak day ja lugar. No ti lugar ang nagyanan mi ti ibagbag am anak ko. Talaga saan ka nga agdadamo. Gaputa ijay ka na iyanak. Kumusta nga hindi tatang mo? Dayjay, agbibiyag ngang may sa. Ngam imbaganan kanyak ti amin na makagapo. No apay a pinanawan na tayo. Amok ti amin, anak ko. Ngamjak nagpadpadlaw idi iti amam. Iso asaan akon anas daaw idi may sang aldaw. Kat kalaat-latan ang nagpukaw akas lasok. Amok at ipakasaknan ta ti pinanunot na. Iso ang nagsakripisyo nga imbadayo. Nanang. Amok kadumtang daytoy akan ito, anak ko. Katsapay ko tamayit nagmuti pamakawan mo iti amam. Siyak, linipat kon ti amin. Napataglata kanyak ti amam iti likudan ti napasamak. Katkasta kamot kuma anak ko. Masarakam kuma di tapusom ti pamakawan para iti amam. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Leo? Wanti na. Nakaamiris akon. Manipod nang nagkuti opinyon ni nanang. Napatagpay laang ni tatang ka ni nanang. Agyaman nak, Leo. Mapantangarod iti lugar ang nakasarakan ta ka ni tatang mo. Wen, kaya't ko mabukol man ti pamilyami. Ipagpatag ko ti amak, nga urajak na ka din na apulos manipod na adaanak itinakam. Iso akasaritak ni tatang. Kidawak nga agsubli ko man kada kami. Rumbang laang. Nabayag matapanawan ang nagsagsagabang agmaymay sa ti amam. Gaputa din na kayat ama isagmak kayo. Kat pagyamanak unay day tanga inaramid natin. Ala, mapantangarudan itaayan ni tatang. Tata, apay nga awan ti amak iti kalapaw na. Sa dino tinapanan na. Manipod nagkapo ka ditoy. Inururay ti amam ti panagsublim. Nang namnama ang mapakawan mo kat maaklon mo mutlaang. Tata, ngam naglabas ti aldaw adi na ka nauray. Iswa ti ambuna kat di mo mapakawan. Isungayin ka deng nanti madayo. Tapno saan ka kanon masakitan pa eh. Ngam nasaksakit manunday to'y tata. Diya ako na muna sa tino ti pakasarakak tin ko na. Saanan masapol aberu kumpay ti amam. Gaputa oray sa dino ti papanam. Adan di tapusom ti amam. Kasanon na dumteng ti aldaw malipatak tumanen. Saan mo amalipatan, Barok?
Gapo tatimba ti napakalaglagipan. Kat iso ti Mang Binor iti kinataom ita. Patgatgunay ti amak tata. Oray jak pa'y namam mo unay. Mariknak anapatag kanyak. Kat masigurado ka anapatag kamat kankwana, Barok. Tauray anya ti mapaspasamak. Amamlata ni Rodolfo. Sapay la kung matadumtang ti aldaw ng agsublimat laang ni tatang. Kat orayak day taka nito tata. Orayak. Aging gaita, kanayon ang mapanak iti lugar apag nanaadan idi ti amak. Imot ko tinamnama amay sang aldaw, madanon ko matlaangan ijay. Ngam napaayak manang. Pabpabasulok ti bagik, no apay a pinaluspusak pay laang daydi akan ito, adim mawat kanyak iti pammakawan, amang pasimudaag, akayat nanti agsubli kada kami. Daydi kumanti ka nito anabukal manen ti pamilyami. Ngam saan anapasamak, gapo tariming baw kanyak ti pride ko. Ikid-kid dawak iti pamakawan daydi nagbalin a reaksyon ko manang. Ket no bilang mangaganti amak daytoy nga inak insalaysay, kayat ko amaamuan na anapakawan kon. Ket sapay ko mata agpakitan kada kami kan ni nanang, tapno mabukelan ti pamilyami. Kat mananam mi aminan ti agbyag asiraragsak. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Leo. Leo, pagayam ko. Umunay ti amin, kayat ko ti agyaman kan ka iti panangitalak mo iti pakasaritaam iti programa tayo. Saan analaka ti nagdalanam? Amok dayta. Kat mamati ak nga isumat laang ti rason, no apay adi mo inyet nagadagos ti pamakawan mo, idi nagkita kayo iti amam. Ngam di kagda nagpagayam ko. Nalabit asan pay akan ito, tapno agdadan na kayo manen. Ngam di ka umibat iti namarswa. Agkararag kan kiddawam akanayon ti pannarabay na, taawan ti imposible kan kuana, basta agtalek kalaang. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi